taswiyatus suf nyang geuibarat dalam kitab tumét. Karena geupeugah lam kitab ubé raya jeuet ureuëng, meuseu na raya ureuëng ubé tông. Nyan meunyoe tapeusanteut tumét teutap santeut. Tapi meunyoe tapak han tem santeut. Maka nyang peureulée tajaga, tumét nyang taatô bék tapeusanteut ujong aneuk gaki. Jeuet peutaswiyatis sufuf ateueh nama ka meupok seungkée, ka meucukéh seungkée, nyoe ka taswiyatus sufuf. Nyang meukruh, mantong jareueng antara geutanyoe ngon ureuëng laén, mantong na lowongan nyang geupeugah keunan rot sinan idong syaitan, nyan na geupeugah lé Nabi. Cuma, ék lagée nyoe tadong, nyoe meunoe jaroe. Jadi lé makmum laén meucukéh nyoe, nyoe ka jeuet nyoe. Gaki hana payah tasitok ngon gaki gob tadi. Sabab untuk dong seumayang, untuk nyoe meuah. Untuk dong seumayang, sunat gaki uneuen ngon gaki wie seujengkal. Seujengkal maséng-maséng. Itanyoe droe teuubeuet. Seujengkal 20 senti, 20 senti. Manakala ka taphéng rayeuk, kom jih meukruh. Ma meunyoe gadôh tasitok ngon gaki igob, igob gli ladôm. Ka keumeunoe sabe-sabe, meumeunoe sabe-sabe. Nyan meunan ka? Jadi, antara gaki uneuen ngon gaki wie seujengkal geupeugah dalam kitab, peue kheun, shibran. Shibran nyoe seujengkal geutanyoe. Manakala nyoe meunoe tadong, nyoe meukruh. Manakala nyoe meunoe, meukruh. Tapi geuh haba bunoe, nyoe teukeudi imum lagée nyoe rayeuk geupang. Na gadôh 27 hana, sabab ata nyan adak sidroe teuna cit. Atau nyoe meunoe, meukruh cit. Tapi meukruh hana gadôh fadilah berjamaah. Lôn tuan kira ék nan.